Tingnai mikpui nsangne pie gai zai ngking gai ze bamme leine je Zeme ma nsa ge kelum, namai ndi keu zi 9 tingkum 2023 ntak mai hegî kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Zaine haimena je kekiambe sam kedeirei nsa pau chu makbe suage video like tew gai ra hang. Indiaram Congress leader Rahul Gandhi ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ji surname Modi kacheube sakansiabe benai pechu MP, Member of Parliament gene luto ni belam ge case tat ze bambe tew nchi ra hangge Gujarat gu heturambe ki High Court gene lun mak ta de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Pradesh Congress Committeeme ne Congress leader Rahul Gandhi je kangabe tew ze nzenai kam mai ge Congress Bhavan Kohima ge penui kuâ neu makbe silent protest bam de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Army sipaime gu neilimbe helicopter reheu pungbe Arunachal Pradesh ge tat tibe rimai ge tingsiabe ziegene taunang pat ze gari mpuiki ge limkeu ze sau gai de lei ze kacheu de lei. Zai taunang pat ze tingsiabe ziegene Arunachal Pradesh gari mpuiki ge Indian Army sipaime gu neilimbe helicopter reheu pungbe lokat gene limkeu ze sau gaibe gene mina hangna hezam tewsang ze kahezam de lei ze kacheu de lei. Penai je teleu ra hangge Jorhat District reheukime teitat ti de lei ze sa lei Assam. Zai Assam Jamuguri Ghat, Sonitpur District ge nzenai kam mai ge gari dibe truck dumper benai Maruti Suzuki car gi hedau ze accident tewbe gene Dibrugarh University ge kaketeibe kau mina hangkat student chai di zaine pe pam tewme mina hangmedaime kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai ai Dibrugarh University ge kaketeibe kau student leisiname gu gari ze Maruti Suzuki lei ze kacheu de lei. Zai penui gu gari ze nzat kesang ze patbe ziegene dumper gari kedibe truck ze teimbia lak ti ze gi gaibe gene mina hangkat Dibrugarh University ge kaketeibe kau chai di de lei ze kacheu lei. Zaine CPI lam gene, CPIM lam gene MP delegation chang ze mina hangmengeume Manipur State ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene hezat kena je nguampau gai ra hang, zaine kakleube patbe bam ramme ze pie ze hegua pie gai ra hangge wangme bau ne sa ze Parliament ge ai Manipur ge chuna kakleube patbe lam ge ze ai partyme leine wangherua ze sam kakibe mai zaine sa chu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge chuna hezat kena kakge kakbuakbe patbe ze pekeu tingkeu na sona ida leusdu Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi Manipur ge kakbuakbe patbe lam ge mbei wang ra hang nune pe sam ki kat du neu merei lei ze acheu de lei. Chipau ziegene CPI lam gene, CPIM lam gene MP delegation mina hangmengeume wang bro ge de Bhattacharya kacheubepeu ne sa ze Parliament ge ze Manipur ge kakbuakbe patbe lam ge ze sam ze sa chu sing gu lei ze kacheu de lei. Zai CPI, CPIM MP delegation chang ze mina hangmengeume Manipur ge ngkia wangme ne du Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne peta bam sau lu ze tat sing ra lei ze kie ze demand tew de lei ze du kacheu de lei. Partyme leine wangherua ze Delhi ge sam kakibe mai ge du Chief Minister N Biren Singh ne chuna Manipur ge kakbuakbe patbe lam ge ze sia lei lu ze ndaigum ze pa ne kakbuakbe patbe ze teleu wang chi ra lau, teleu mi chi ra lau ze kacheu de lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitew gube ze nzenai ndi keu zi 8 tingkum 2023 kam mai ge hezie 500 chang de lei ze kacheu de lei. Zai hezie 500 changbe mai ge Ukrainian part of the city Donetsk kacheube bam ge Russian sipaime ne missile kedi kedibe bomb tuâ gai ze city ge puakpat kakedaibe gene mina hang 8me chai zaine mina hang 13me hezam kakedai de lei ze kacheu lei. Zaine Ukrainian kedei ge Russiame ne Ukrainianme je nggi ze hereitew gube gene chu ze namai riâ kechangbe ge civilian public anui gum kau ziemmename ram ze Russian sipaime ne tewchat chang dibe mina chang 9me je tewchat chang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge mâ du chî makme henapoine mina 500me lei ze kacheu lei. Zai Ukrainian kedei ge Russian sipaime ramme ne nggi gu ze hereitew gutbe ge Ukrainian sipaime je kanggibe runne mak ze public civilian anui gum kau ziemmename ramme ze du hezai siabe zaine pesie makbe gene nggi ze mina gekieme je tewchat nibe ziegene ai United Nation menai United Nation Human Rights Monitoring Mission Ukrainian HRMMU me ne du penui lung gai lakbe sam penui gu statement ge tat tibe rimai ge salia gai de lei. Zaine West Bengal State ge ’nzenai kam mai ge panchayat gu election bam de lei ze acheu de lei. Zai West Bengal ge ’nzenai kam mai ge panchayat gu election bam ge party kecham chamme kakge kanggume zaine votersme kakge kakleube kedibe pat ze keke ze kanggibe, zaine pebâm kecham cham ge keke ze kanggibe, zaine pebâm cham cham ge bomb ramme puakpatbe gene mina hang 18me chuna chai chang de lei ze kacheu de lei. Mansapaume ne sa ze chi panchayat election bambe gene party kecham chamme, kanggume kecham chamme, zaine votersme kakge kakleube kedibe chi West Bengal State ge patbe ge ziemmename kechaibe kuâ aisona ki ze seupat ra hangge henum gai rei lei ze kacheu de lei. Mina hang 18 ziemmename chige kakleube patbe gene chaibe runne mak ze mina gekieme du kahezam lei ze kacheu de lei. Zaine Sudan kedei ge, Sudan kedei gu sipai Sudanese Army menai Paramilitary Rapid Support Force, RSFme kakge kakleube pat ze civil war tewbe ge ’nzenai ’ndi keu hezie 8, tingkum 2023 kam mai ge Western Omdurman kacheube bam Sudan kedei ge Sudanese Army sipaime ne herei neilimbung tei lu ze bomb kedi kedibe to gai ze puakpatbe gene mina hang 22me chai lei ze Sudan kedei Khartoum State Health Ministry ne sa lei. Zaine Sudan kedei ge Sudan kedei gu sipai Sudanese Army menai Paramilitary Rapid Support Force, RSFme kakge kakleube pat ze herei ze civil war tewchube ze tettibe keramkeu zie 15, tingkum 2023 mai ge tewchu ze nemai riâ kechang ge Paramilitary Rapid Support Force menai Sudanese Armyme ne hereitewbe gene ziemmename chai chang dibe mina 1133me chang de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze hereitewbeibe ziegene penui dei ge bam dau lak ti ze pangbia dime mina lak sena riame du la lei ze acheu de lei. Zai Sudanese Army sipaime benai Paramilitary Rapid Support Forceme ai Sudan kedei ge hereitewbe ge mpuimi ramme je nîm zaine kakeduibe pangka ramme du misongga ze la lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram benai China gu border heramrai Eastern Ladakh, Indus nggeuki kacheube bam ge Indian Army sipaime ne Chiname ne hereitew gut dezaine ndaigum ze hekat kai ra mei zaine Chiname gu sipaime ramme hereitew gut dezaine ndaigum nggi chî le ra mei kacheube ze military drill herei kaheli de lei ze kacheu de lei, hereitew rabe tak ze tew kaheli de lei ze kacheu de lei. Indian Army sipaime ne chige herei merua zaine herei gari tewbe T-20, T-72 tank zaine BMP infantry combat vehicle aibe ramme tei lu ze mau mak ze Chiname ne India kedei ge hereitew gut dezaine ndaigum ze hekat kai ze Chiname je herei chî le ra mei kacheube tak ramme ze tew kaheli de lei ze Indian Army officialme ne sa lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene helu tâtewme zai heningtewme je rei ze ning tinggeu ra hangge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sipai mina 2707me je helu tâtewbe bam ge bunker hekat kaibe ki teleu lu ze rei ra hangge langpat kai de lei ze kacheu lei. Zai chige helu tâtewme je rei ra hangge sipai langpat kaibe ruage ze mina 822me du Imphal West ge lang gai de lei. Mina 236 du Bishnupur ge, mina 147me je Thoubal ge, mina 204me je Kakching ge, zaine mina 300me je Churachandpur ge, zaine mina 200me je Kangpokpi District ge lang gai de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai ndi keu zi 9 tingkum 2023 ntak mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.